Sha rizamba ndro pvanu ya ukaya pvanu ngasi pvanu, ri opter stratégie ya wakati ya uka karongowa, bese iyo nde mana mwamba ukaya ze ndrongoo ziredjeya ho kaka ritaka urongowa. Sha tsasi tsaredjeyi. Ronge ngamdhwanu ukaya apvaha udjo rongowa udjo ruziso ka, e pvanu apvaha rangu nda apvaha, e apvo msamdja ho mtsandzani, risa rindji. Apvo risa rindji. Munge izo ndizo udjo hamba. Za pvili, hama za raru, pvadhukurulwa mada mbili pvanu makalima mayili. Ngapvo mndru yamba ngena investiture. Pvatsu ramba fin de mandat. Hena la yele. Salamu alaikum. Ndrongoo mbili handa. Ya handani ndo pvadzima wahe makandida. Wakao wendji, wakao pvwani, wambao ya uka ula mkontsi wahe makandida utsambaliya. Ngamdhwanu uka omkontsi hatru pvanu leo, ngawonesao ukaya izo ndrabo. Ngasi pvanu. Hata mwananyasi Kiki, sheri shahe tsa shinu. Hata huwa katadjo kudja. Epvo nge ilo djawabu la handani oharumwa ezo wandru wambao. Le djawabu la pvili, le sheduku shindji rilo nasho, au raka nasho, ba ngaridjo ushiziya rangu leo. Sheduku isho, hazamba pvanu, ya uka zindji zikafanyishiha sur le plan diplomatique. Epvo nge ka wandru ngwaona mva hama ndo uwo, wandru kwado ka wababufu. Wandru ulinde hazifanyiha, wandru wadjo dja ono zinatija. Eza saya, ndapvo mdjo uka ngaridjo karirwa mzo, Wakomori ngwarilindao. Wangazidja ka urongowa wambe ukaya, za msinadi kaziresa kiyo. Epvo nge ngaridjo wozo rwarwaya. Pvatsu ngarizifikiriyo, no zitanga, ili rihundre le shawiri, Wakomori walilindao. Yo nde mana mtsori sha rarongowa, sha tsuka pvanu we rongowa karidjo djo wadjibu. Ridjo djo wadjibu, hoka ntsi ndo watru sinaho. Ko ulo muhara, ko djo roha tawe, inde ntsi yahatru ngatsu baki pvanu. Epvo nge rikandza rambe uka eka karitsu babuha, wala tsuka karitsina zo hamba. Sha, za msinadi kaziresa kiyo. Epvo nge keri wo mnongono, keri wo mfikiri, ridje rihundre djawabu djema rilitowe, Wakomori wadjibiyo kamga. Sha rizo djo hamba pvanu. Doyen hatekeleza pvanu ka le 4, harecevewa ni Colonel Azali. Be ngwakara haka dja pvenu weza lawana. Sha havumbwa e dialogue. E dialogue iyo mongoni mwa ze sharti ndo uka ifanyishihe. Pvatsina uka ngaritene konti. Hamadi hadi hamba uka uwo ndo mwiso wahe yezi yahahe. Sha tsi mwando wa yezi. Epvo nge ka ulazimu e dialogue iyo rilinde ka ifanyishihe kabula yo ndo condition Hamadu. Hauka mana pvalo zoba ke dialogue kapvadjapvira voti. Azali kadjavotiwa. Epvo nge ntsudjuwa inu investiture yendri. Ika ulazimu ike le 26, ngarambo kalala unono. Epvo nge kwezi watukufu. Lazima rambe ukaya ngapvo inquiétude. Hauka wakati upviri. Ne wambe c'est le 12. Ngaronao ukaya enge kweli ze ndrongoo zinu ziwahafilisha. Rangu siku emhu, dhwamana doyen wahatru ya recevoir. Ika ulazimu ike pvafanyishiha retour. Ika ulazimu ike communauté internationale isezisewa. Ika ulazimu ike arono ze ndzia zahe dialogue. Apvo pvanu riliyo leo, iba kazidjapvira. Epvo nge lazima rambe Wakomori uka, wala mne goma nguzu nona mne nyirwa djina. Ye fikira ya mahadisi ya amani ya uredjeze ntsi inu harumwa usalama na amani Azali katsuhandza. Epvo nge bo wa Komori, namdjuwe zilo mdani, be zilo ho mbani, wazidjuwao ndasi basi katsuhandza. Hauka kabla yo kaya, doyen yaonane naye. Waura waonana naye, nao waonana naye. Délégation ya Marekani idja pvanu riwono, wamwono. E Nations Unies riwono, wamwono. E Union Européenne wa Farantsa wontsi pia wamwono. Nge haka udja recevoir doyen. Basi pvo yamrecevoir, rika ulindo kapvo ze ndrongoo zibuha. Sasi riwaswili leo. Pvo nge zo ndjo hamba ndo kaya, ambe sendra zinyi ndrwadji, ambe sendi yoye ni ndao. Sheka nde mahadisi, ntsu amini ukaya ngena fikira hayi. Fikira lo niyo, ne mafoto, ne ze deramu, no ndo pvira mbo wandru pia ngwadjo ka udjidja, izo ndizo fikira lo nizo. Apvo nge kwezi wa Komoro. Namkera zeri mwambie nuka, sisi rikata twamaa ne dialogue iyo. Hauka iyo djo fanyishiha rambe shawiri, lahoka epvo watsu vote waye ngarifanyao. Hauka sontsi pia ngasi pvanu, kapvatsu djida yuka havotiwa. Pvala Salimu trende sha kudja hundra. Epvo nge yapvo kapvatsu lo président. Apvo ka ulazimu rikentsi pvadzima. Rambe ngarifanyao. Runde ndrazi na mashawiri, rire ntsi yahatru kasi wa Komori pia. Kapvatsi yadjo andze ntsi inu ndje harumwa baya. Ridjo andze ntsi inu ike harumwa amani. Sha ngaridhwaniyo kaya, izo tsi ndizo wananyasi walo harumwa eka ila, waziono maslaha, epvo nge kwezi, ngamdjo kaza apvo, haubuliya, hama ndi hali, zambishao, e presi ngwadjo usezo djo kahuzisa, sha ntsu kandza nipvepve no pvanu yapvo, ya ukaya, Allah, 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 mzokotsi mwangu, sha ngaridjo hurwa sontsi pia sina nyeka Mngu apvendze, riwaswilishe ka Mnyezi Mngu apvendze. Eka hamba ngufanyo investiture, si ngarambo ngotimizi manda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani, précision. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.